Patumi Vosik niphai ingkoi arni Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong ahin pen puthot Phuloni Branch akimi kesengpon. Puthot arju-ik tha, patumi Vosik niphai ingkoi arni Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong Samson Teron aro ahin pen puthot Phuloni Branch akimi mate Phuloni Branch ahavar along KSA aro kesengponthu. Chesong Timung pen kachehemphupon amei along mei kepha alamthe lapen kachoro alamthe Rustom Engleng pensi than pajirmipon. Patumi Vosik niphai ingkoi arni Phuloni aro KSA ajakong kachepherangpon amei along aluhi aman pen KSA Central Committee Assistant General Secretary anparta Bokle District Committee ameiphu Ajoy Rongchehon lapen alangli risangho Bidya Sing Engleng lapen Rustom Engleng atum chetongdun rinti. Bangso amei along KSA Volongkom Aji aro lapen KSA Center aro lapen KSA Havar Kehat aro atum sitame chetongdun rinti. Mei along chingvai chingsar chedonsar pen KSA Phuloni aro akimi aro kesengpon along arpu kepekpon lake meiphu Tarun Singnar, dun meiphu Robinson Lekthe, chunbang Sarhon Ingti, rap chunbang Sarklim Lekthe atum aphansi arpu pekpon lapen alanglitum along kapacherapdunji aphan bang thomkep ariso ejang atum aphan arpu pekpon. Penang an arni pen Phuloni ahavar arlo KSA aro kavedet pen khei akaprek atum hithi kulat malom mate Phuloni ahavar malom avive atum kacheplang tap kilip parpik ajok lapen Phuloni ahavar along education ahin kapaphidun hup ajoksi puthot KSA Phuloni aro sengpon thunangkoklo puta non akimi kedengpon ameiphu Tarun Singnar pen pherangke angno than pachinipon. Puthot arju-ik tha, penang an arni pen Phuloni ahavar arlo KSA aro kavedet pen khei akaprek atum hithi kulat malom mate Phuloni ahavar malom avive atum kacheplang ketangna kilit parpik ajok lapen Phuloni ahavar arlo education ahin kapaphidun hup ajoksi puthot KSA aro sengpon thunangkoklo puta non akimi kedengpon ameiphu Tarun Singnar pen pherangke angno than pachinipon. News Desk Report, Karbi Daily News. Neli men lake Tarun Singnar lapen dak pini Phuloni along KSA keseng along president iklo neli ke. Si nanglitum pini dak Phuloni aro along puthot KSA amahang pathekponthulo, nangli ameiphu dengponlo tangte nanglitum bangso committee akimi pen nangli ameiphu kacharipon pen nanglitum kopisi bang sai kedengpon chengji Phuloni havar aphan? La nelitum dak keseng pen keklem pangcheng ikji ke lake education awareness. Education awareness pulo tangte isi arong along dam pen Karbi atum abangke la, Karbi atum abangke, Karbi atum abangke mane atok atok kedo do, lapen dak Phuloni pen langdam pulote atok do, jeneba hala Jaipong ason, nane kaprek kaprek hala Selabor. Selabor ajo an tame hodak along abangke lason education awareness bang biam biam depin lang. Lasi laso awareness kebi damji aphan abang nelitum arjap ikpo, la neli pen sitame pangchengpo, lapen un an ke la Central Committee pen sitame nangcherap abangsi chuni.